Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no tuaj saib cov thawj kev nyob rau hauv zos Ntau npus Nuam Si na, muaj kab mob corona ces sawv daws nyob hauv tsev Ntau npus Nuam Si los ze ua si na hnub no na. Cov thawj kev no Ntau npus haib tas zog thiab, lawv keej kawg kiag li thiab, lawv ntaus ncaj kawg li thiab na. Txoj kev Ntau npus no lub dej no tib co dej peb loj li loj, loj li loj xwb. Keej tas zog tam sim no. Saib na. Ncaj tas zog. Neb cov tsis dhia tsis cov rau lub xwb. Ncaj tas zog ob yog ntawd. Mus tim yam no. Lub dej no phem phem xwb tab sis mas laib sua. Tsis laib, tsis laib. Lub dej no phem dhau, lub dej no pob zeb ntau dhau ces nkag tsis tau. Lub twg nkag tau yog keej tshaj plaws na. Lub mus yog lub xiav xiav lub hau dab tsi, lub hau Pepsi los hau tsi no ua mus ti ci rau kiag thiab lauj. Ua ncaj tas zog thiab. Laib thiab lauj. Keej tshaj plaws li. Tua xwb os. Mus tid na, tid lub nyob ze mus no. Ntaus tau no zoo na, zoo, zoo na. Ua, nkag laib zoo tshaj plaws li no. Mus tim mus qhaub, tsho liab liab na, mus qhaub no tus no na. Ua, zoo nkauj tshaj plaws li na. Tua na, saib na. Tua tso. Mus tim, mus tim laj no, mus tim. Tsis tau. Noj tiag tiag lub no ceev tshaj qub thiab. Tsis nkag nyuaj, nyuaj. Yuav txawv tsawg li xwb. Ib thov ke tua ncaj tiag tiag li no. Nws qhov tua lawm tau. Yog tias peb cia li noj lawm xwb. Ob lub yog. Peb lub, peb lub, Ces nej ntaus kem dab tsi? Kem cuaj los? Ces pas tas tsib ces pas tas peb twb laib os, rau xya, rau xya na, nkawd laib xya peb laib rau no pas tas na. Muab rau lawv, muab rau lawv, muab rau lawv. Kem no. Los nkag ib tug los ntxiv no. Tsawv, tsawv li no na. Laib na. Haub no na. Vas vas ni. Laib. No pem no tsis tau li, ceev ceev. Liaj nkag na. Tsis muaj los thaiv. Tsis tau laiv, tuaj ntxiv, tua. Tua na. Ua yuav tua lauj. Los lub ntawd ya yog nej laiv tas. Los lub ntawd tau yog laiv no. Tua ces raug ib nom li ntau xwb na. Rau lub nram hav ces ib nom xwb. Tua ntxiv. Ua tiag tiag no, ua koj yeej nkag tsis laib na. Ua rau ces nej kuj laib ob los. Ntawd tsis muab qhab nej rau nej dawb dawb. Peb tau xum xwb tam sim no, kem siab no na. Ntaus hauv caws na. Peb zoo thiab no. Peb lauj, koj li no. Plaub lawm puas yog? Nyob pem no ne. Ze tiag tiag na no. Ob tog li cas? Mus qhov twg ywj siab. Yus twb tsis paub pab yus tus kheej, cas pab tau npun li cas. Paub no ne, xav kom mus pem na. Pom koj ces los no ntag. Tsis tau tua los. Yog mas pov ntxeev tiaj tuaj, tes ntxeev tiaj tuaj ne. Nkag kiag tom koj tuaj. Lawv los qab nkaus ces no. Mus khab mus tid ces no. Lub ntawd dab tsi lub, tshuav dab txam nkag thawj thawj lub ces kuv tua ib lub rau taub hau lawm. Ib lub xwb. Tua lawm mus tid lawm. Lub mus lub no na, lub mus no. Ua, mob tus na thiab. Tuaj lauj zaum no na. Keej tiag tiag, ncaj tiag tiag na. 100% no lub pas tas paub pes zog xwb nws thiaj noj. Nws yuav tseg tua kom txog siav li os. Txawm ntxiv cia laib na. Tua li na. Ua yuav ncaj tsis ncaj mus tias. Nab pab ntaus ncaj tsis. Ua yuav ncaj li ncaj. Ua yuav ncaj li ncaj. Koj ntshai tau lub no ces laib ob, koj ntshai tau lub lais xoom na. Laib ib, laib ib. Keej tiag tiag, thov kev ntaus npua ntsis los tiag. Dhau li. Hais yog lauj. Laib mas. Tsis laib, nkag xwb. Ua yog ntawd tseem muaj kab noj los no. Tshuav ob lub kem na. Xya plaub na, kem cuaj. Laib, laib, ob lub mus tib sab. Nkag li aib los nkag li no. Tua twb tsis muaj npua ntau lub nyob hauv na. Ua tua txawv chaw lawm no. Tsis tau ti na. Ua lawv zoo nkauj thiab los. Ke mas, ke mas. Poob ib hwj cawv. Li ntawd xwb ua tsaug thiab na. Leej twg saib kuv rooj YouTube no, ho pab subscribe. Tau hauv cawv kiag na, hauv cawv xwb. Ncaj tiag tiag lawm. Txhob tawm voos. Tsa txhob tawm voos. Tawm voos tsis au yom. Tua. Ntaus ua dog ua dig no xwb mas tsis txaus noj. Ntaus ua dog ua dig xwb mas tsis txaus noj. Xwm ntxiv neb lawv nkag tsis laib tuaj. Laib os. Ob diam. Nkag tuaj xwb na tsis ntaus na. Nkag tuaj xwb na. Maj mam li na, dab tswb tuaj. Maj mam. Maj mam, maj mam na. Tuaj kom txog thiab, txhob maj mam. Maj mam. Tau tag nrho. Tua, tsis tua tsis laib. Tsis txaus mus li pab no pov. Ua yuav. Lawv zoo nkauj heev li. Tsis laib thiab ntaus, ntaus. Txawv chaw li. Txawv chaw li. Thiab tib si. Ok. Maj mam, pov tsis pov pob xwb. Pov tsis pov pob xwb. Koj li los tuag tas, kuv li los tuag tas lawm. Lub mus lub ntsuab na yom, lub xiam xiam na yom. Los ze kawg kiag na. Dhau vas nrad. Dhau na, dhau na. Laib ob lawm. Peb lub. Pov kom txog no, pov kom txog no. Dhau koj. Zoo nkauj. Dhau lawm. Tau. Tau lawm. Tau, nyuj tau na. Ntau li os, tau li os. Ntau lawm os. Xeem lawv lub no. Xeem peb cov, xeem peb cov tiag tiag. Xeem lub zus tuaj li ntawd ces, xeem lub zus tuaj li ntawd. Yuav luag li os. Ntau me laib tiag. Ntau nej lub yam. Nws ntshai tas tas li. Koj niam ntawm peb ces peb muab cov pob zeb no coj los teeb no xwb na. Xya thauj yam nraud, xya yam nraud kem cuaj na. Ces koj niam ces no xwb na, nyob npaj noj kuv no. Tsis nkag tuaj nyob kom ze cov ntawm no mas ntau mas. Txhob txhawj mas, nws cov twb tas ntau na. Tua zoo zoo na. Pov zoo zoo, koj txhob muab koj cov muab pov tseg. Pov siab saud los pov qis qis xwb. Tsis tau tuaj. Tsis laib li. Ntau ntawd peb. Laib peb, laib peb. Laib plaub. Plaub peb, nej laib plaub. Nej laib plaub, lawv peb. Tsis laib. Tuaj. Ib lub no. Ib lub ntau tuaj. Pov ncaj nram rau kwj ha tau ob lub. Tuaj, dab tsi, tuaj ib me ntsis kuv mam nqa lub no pov tseg. Yog no ces ntaus tau ob lub lawm tab sis tsis nkag tau, tsis ntau. Yog ntaus ua tsis twb tau ob ntawd na. Xeem lawv lub ces neb ces. Peb, peb lub maj mam lawm. Peb lub mas. Lawv lub nkag los. Yuav luag tiag tiag. Qhov qub lawm. Tua na. Laib peb na ho, neb tsis tuaj. Ib lub ntxiv. Tuaj pem los. Koj pov sab no tsawv na, sab tim no kom nws mus pem na. Tsis kem li. Tsis pub kem li. Koj tsis pov rau sab tim no nws tsis mus ntxiv.